Tere ilusat pärastlõunat ja jalgpallisõbrad. 2023 jalgpallihooaeg on minevik ja võistkonnad tasapisi valmistuvad juba 2024 hooajaks ja täna oleme otsepildis Eesti Jalgpalliliidu jalgpallihallis, kus vastamisi lähevad eelmise Premium liiga hooaja need kõige kõvemad võistkonnad ehk et siis saame juba varakult siia jaanuarikuusse Tallinna derbi kui FC Flora ja FC Levadia oma vahel treeningmängus vastamisi lähevad. FC Floral on see OEN teine treeningkohtumine Levadiale esimene. Nemad alustasid ka uueks hooaegs ettevalmistust teistest võistkondadest natuke hiljem ja nemad siis ka veebruari alguses lähevad Hispaaniasse treeninglaagrisse. Ülejäänud võistkonnad suurem osa proovivad ja üritavad oma treeningmängud siin Eestis või siis Tallinna liiga raames ka Lätis ära mängida, aga Levadiat ootab jah, siis ees treeninglaager Hispaanias, aga enne seda ikkagi siin kodus Tallinnas Lillekülas Floraga mõõtu võetakse ja esimeseks mänguks oleme tasapisi ka siin valmis, kuna mõlemad võistkonnad otsustasid täna, et mängitakse valgetes vormides, siis nagu näete, siis Flora meestel numbrid selja peal ei ole. Nemad siit lähedalt kontori poolelt võtsid endale pusad ja nemad siis pusadega, roheliste pusadega mängivad ja nende selja peal numbrid ei ole, aga suures plaanis kõik mehed ikkagi Eesti jalgpallisõpradel tuttavad on ja proovime aru saada, kes on kes ja loodetavasti probleeme ei teki, aga samal ajal on ka kohtumine Lilleküla jalgpallihallis alanud ja võtame ette väikselt ka võistkondade algkoosseisud nagu ikka siis kahe hooaja vahel natuke on koosseisud muutunud ja uued näod mõlemas võistkonnas võib näha uusi nägusi ülemäära palju küll need muutunud ei ole aga natuke ikkagi uusi mängijaid väljakul on kõigepealt siis ei saa öelda, et siin kumb koduvõistkond oleks, aga oma vahel treeningkohtumine kokku lepiti. Praegu vaatame Levadial siin paremal äärel rünnak on ja ollakse ohtlikult ka karistusalas ja seal segadus on pall lahtine ja kas käis ka isegi postis pall ära. Igatahes värava lööksid Florale tuleb, aga Flora koos siis. Täna neil väravas 99 Kaur Kivila, kes siis juba eelmise hooaja keskel Florasse tuli. Tagasi kodumaale kaitseliinis Marko Lukka number 4, 66 Robert Eering, 92 Oskar Pihela ja 26 Kristo Ussar. Keskväljal number 5 Vladislav Greida, 14 Konstantin Vassiljev ja 30 Tristan Pajo. Äärtel Sergei Senjov 20 ja Daniil Kuraksin 74 ning eesrünnakul 17 Mark-Anders Lepik. Selline siis Flora koosseis ja Levadia alustab täna niimoodi, et väravas number 1 Oliver Anije, kaitseliin 28 Aleksandr Filatov, 6 Rasmus Peetson, 16 Romeo Aan ja 7 Edgar Turre. Keskväljal 29 Nikita Vassiljev, 15 Ilma Vretits ja number 47 Richi Musaba. Tema siis Levadia üks kahest testitavast on tegu 23-aastase hollandlasega, kes jah, peamiselt või seni kogu karjääri ikkagi Hollandis mänginud ründav poolkaits ja käinud läbi Vitesse Noorte Akadeemiast ja 8 mänguga Eredivisis ehk Hollandi kõrgliigas kirja saanud ja peamiselt ikkagi jah, Hollandi madalamates liigades mänginud, aga jah, tegu siis ründava poolkaitsega üks testitav Levadia tänases algkoosseisus. Äärtel 10 Jon Jakovlev ja 23 iljuti klubiga taasliitunud Frank Liivak ning ees rünnakul teine testitav. Vaatame selle olukorra ära siin, kas Floral on midagi tekimas või mitte. Igates Sergei Zinjov siin palli pärast võitleb, Pajo jätkab edasi ka karistusalasse ja seal Lepik on võitlemas, aga lõpuks pall ikkagi Ani käes. Aga hea, Levadia ründeliinis siis teine testitav Ahmad Keero. Tema näol on tegemist
24-aastase Nigeeria ründajaga ja mänginud varasemalt Skandinaavias, viimati siis Hollandi tugevuselt kolmandas liigas. Aga ja lisa Taani tugevuselt kolmandas liigas ja varasemalt siis ka Rootsis klubisi esindanud, ehk et siis kaks suut põnevat testitavat ja nemad siis Levadia juures juba OE algusest olnud või siis OE ettevalmistuse algusest olnud ja hispaanlastest treenerite tiim vaatavad, kuidas nad nüüd ka mängudes hakkama saavad. Levadia siis viimasel ajal siin lisaks Liivaku teatamisele on teatanud ka lepingute pikendamisest ja väga paljud mängijad Levadias on uue lepingu teeninud ja suures osas koosseis Levadial muutunud ei ole. Vastupidi näiteks Floral siis väga paljud, no mitte väga paljud, aga mõned põhimängijad on lahkunud, näiteks Markus Poom. Tema siis tegelikult juba eelmisel hooajal Iirimaa kõrgliigas mängis, aga alustas hooaja ettevalmistus Floraga, aga õnnestus tal ikkagi Iirimaal jätkata. Ja on ka mõned uued mängijad, näiteks Maksim Kalimullin, tema siis täna esialgu alustab pingilt. Ja Levadial üks uus mängija lisaks Liivakule on ka Kallaste, tema samuti pingil ja ma kujutan ette, et tema jaoks kindlasti tänane kohtumine selles mõttes on eriline, et Floras ta ju viimati mängis ja nüüd siis tõenäoliselt teisel poolel teeb debüüdi Levadia eest just oma eelmise koduklubi vastu. Aga jah, eks me tõenäoliselt teda teisel poolel näeme siin Levadia paremalt äärelt ründamas Liivaku kaudu, aga Liivak ei suutnud palli väljakul hoida. Liivak siis ka viimati mängis Iirimaa kõrgliigas Sligo Roversis. Seal ta võrdlemisi edukalt ikkagi hakkama sai, aga nagu täna Soccernetis ilmunud artiklist lugeda saab, siis olid tal lisaks Levadiale variantid ka mujal välismaal jätkamiseks, kuid otsustas ikkagi kodumaale naasta ja kohe siis praegu ka põhikoosseisus. Kurro Torrasele on ta selles mõttes võõras mängija, et ei ole ta Torrase juhendamisel varem mänginud, kuigi Levadias mitu aastat veetise. Aga Kurro Torrasega on tal selles mõttes hea sida, et Liivak saab rääkida peatreeneri ema keeles, on Liivak varasemalt noorena Hispaanias ka madalamas liigas mänginud ja seal keele selgeks õppinud. Pingil on vangerdused tehtud, mullu Flora meistriks viinud Jürgen Enn meisterklubi eesotsas ei jätka, nagu teame siis tema liitus Eesti koondise treenerite tiimiga ja koondisest Florasse, õigemini koondisest lõpetas töö Norbert Urt ja tema siis Floras spordidirektori kohalt liikus peatreeneriks. Ei ole Norbert Urdale see ametikoht võõras, on ta varem ka olnud Flora peatreener, aga siin Levadia päris lubav rünnakas pääsetakse ka löögile, igatahes väga osavalt selles olukorras palliga tegutses hollandlane Richi Mushaba kukkus ka, aga peakohtunik Jagnar Jakobson näitas koheselt, et siin viga ei ole ja mängime edasi. Peakohtunik siis jah, Jagnar Jakobson ja äärtel aitavad teda Erko Liiv ja Neeme Neemlaid. Vaatame uuesti seda olukorda korduses, kuigi siin veaõngu tegelikult oli küll karistusala seal, kus just joone peal või seal joone lähistel. Aga hea vile selles olukorras vaikis. Florale tegu siis ja teise treeningmänguga taliliiga raames on üks kohtumine veetud.
Võrsil saadi Läti eelmise hooaja viiendast võistkonnast Liepajast 3-1 jagu. Jäädi küll kaotusseisu, aga selles mängus siis Flora skoorisid Lepik, Varjund ja Kalimullin. Ja lõpuks 3-1 võit kätte saadi. Vaadjalt pikem pall vasakule äärele, kus Jakovlev on. Jakovlev siis üks nendest mängijatest, kes uueks hooajaks lepingu pikenduse teenis. Järele aitamistunnis koos Jakovleviga ka teised mehed uue lepingu said. Mavretitselt läheb pallkaristus alas. Nüüd on see pall lahtine Jakovlevilt. Tuleb löök ja ongi esimene värav olemas. Tallinna derbi 2024 hooa esimese värava lööb Johan Jakovlev, ilus kauglöök karistusala joone juurest posti kõrvale ja Kivila küll hüppas selle palli suunas, aga tõrjuda ei suutnud ja Jakovlevilt hea lahendamine. Jakovlev ise selle rünnaku algfaasis olulist rolliga mängis, siit läks Mavretitsi sööt ettepoole ja kaitsja lahtise palli klaarimise järel Jakovlevilt hea, tugev, täpne löök ja saab tähistada küll siin Nikita Vassiljeviga. 1-0. Levadia siis juhtima asus ja 11. Minutil ei ole siin väga palju võimalusi mängu alguses olnud. Võibolla Levadia natuke aktiivsem palliga on olnud ja värakult saadi see värav kätte. Ussar mängib palli ette poole, aga seal Peetson kontrollib olukorda. Hästi liigub praegu Levadial sööt ja tullakse Levadia survalt välja. Vassiljev viib mängu paremale äärele. Mavretits omakorda proovib vasakult äärelt leida Filatovit. Filatov ka siis Levadia noor mängumees, kes siin natuke on ka liigauajal esindusmeeskonnas võimalus saanud, aga peamiselt ikkagi Levadia tuubli rivistuses mänginud. Pajo. Seal Peetsoni kaen lall kinni ja ei suutnudki sealt palliga välja keerata. Päris suur kabariitide vahe ka meestel. Pajo eelmise hooaja keskel Tabasalust Florasse laanule tuli ja siis siin nüüd sel talvel tehti ka püsiv leping noore ründava poolkaitsjaga. Nii suudasin Filatov ja Jakovlev kahe peale palli väljakul hoida. Käib kõrgelt Flora peale. Aga taas ilusti Levadia survalt välja tuleb ja ilusa lühikese söödumänguga. Aga eespool söödumäng nii hästi ei klapi. Pajo taas proovib mitme Levadia mänge vahelt murda ja nüüd on Lepikul võimalus. Lepik lööb ka, aga läks nurk natuke liiga teravaks ja sealt lööki raamidesse kirja ei saanud. Aga Flora selline esimene tõsiselt arvestatav võimalus 14. Minuti lõpus. On ilt pikk pall keskväljale Vassiljev.
Sööt paremale äärele, sealt on võimalus nüüd ka pallkaristus alasse panna ja sealt tuleb ka sööt, aga Loora kaitsjad saavad selle klaarimisega hakkama. Palliga mäng ja siin esimesel veerandtunnil on paremini ikkagi Levadia käes ja noh, kui vaatame algkoosseisu, siis tegelikult suures osas ikkagi mõlemal võistkonnal algkoosseis selline, mis oli ka eelmisel hooajal, et väga palju uusi mängeid ei ole, Levadia puhul on need kaks testitavat, aga ja Floral noh, võibolla Bajo ja Pihela need mehed, kes kõik väga palju mänguaega ei saanud. Ja no muidugi Floral ka Kivila oli ta tegelikult ju selline kolmas valik Flora värava suule eelmise loo ajal. Käib Levadia kõrgelt peale ja Flora on sunnitud pika palli ette panema. Latov. Mängib tagasi Anile. Eelmisel ajal liigas oma vahel nagu ikka neli korda mängiti. Ja Floral ei õnnestunudki Levadiat eelmisel hooajal võita, kui lõpuks meistriks tuldi. Aga kaks korda võitis omavahelise mängu Levadia ja kaks kohtumist jäid viiki. Siin Flora võimalus paremalt äärelt, see on Joovi kaudu, see on Joovilt palju värava ette ka, värava eest läbi. Ükski mängija seda kätte ei saanud, lõpuks Turre jõudis nurgalipu juures esimesena pallini. Nii, avab pikema palli ette jooksu peale Jakovlevile, kes ka võidab võidujooksu Ussari vastu. Endiselt Jakovlev, Mavretic, pall liigub Levadial hästi, Vassiljev. Paremal äärele Liivak. Ei vabandust, seal oli Turre. Vassiljev tuleb löök ka ja päris hea löök tegelikult, aga natuke siiski väravast mööda. Korduses ka oli Kita Vassiljev ise selle rünnaku algataja suures osas mängis keskväljal karistusala näistel hollandlase Ritsi Musabaga kokku. Ussar võtab ette poole, leiab sealt piku. Aga Levadia saab palli kätte. Teed küll Flora kõrgemalt peale, aga ei anna, kui oleme näinud, siis enese kindlalt ikkagi. Ja julgelt palliga mängib, võibolla natuke liiga julgelt praegu selles olukorras Levadia. Ja tulebki palliga autuse. Saab Levadia palli tagasi, ründaja Keero selle Levadiale võitise.
aga nagu treeningmängudes ikka siin sellist noh, kunagi ei saa nendest mingisuguse põhjapanevaid järeldusi teha, aga üsna krobeline võib see mängupilt kohati olla, samas kui siit näeme, et Levadia tuleb päris ilusti Jakob Levi kaudu, palga penalti punkti juurde, seal keegi löögile ei pääsenud Vassiljev Ussar on tal vastase Jakob Levi mängib uuesti Vassiljevile, aga see, et ei olnud hea ja Floral on võimalus kontrasse joosta ja Lepika läheb pilk vasakule poole, sealt otsis Senjovi, kes tegelikult oli päris heas vabas tsoonis aga sööd kohale ei jõudnud Musaba Levadial siis lahkujatest võib välja tuua Felipe Feliciat, kes oli eelmise looajal Atletico Mineirost laenul ja no küll oodati temalt palju väravaid, aga neid väravaid väga palju ei tulnud. Aga oli ta teistmoodi Levadia ründeplaanis oluline lüli. Tema tulevik selles mõttes peaks olema lahtine, et klubid on arutavad, et kas on võimalik Felicio jätkamine või mitte, aga hetkeseisuga teda siin Eestis ei ole ja täna Levadia protokollis ka ei ole. Noh, Floral on neid lahkuid ikkagi oma jagu lisaks Kallastele, kes siis Levadiasse läks ja Poomile, kes siis Iirimaal jätkab, siis on kaks meest karjääri lõpetanud Hendrik Pürg ja väravaht Ingmar Krister Paplavskise. Lisaks veel Ojamaa on lahkunud, aga vaatame siit olukorra ära ja päris hea võimalus. Flora seni parim võimalus Senjovil avanes 22. minutil, aga Ani näitas, et kui eelmisel hooajal Valneri järel ikkagi istus pingil ja ei saanud Premium liigas mängida, siis praegu selleks olukorraks oli väga hästi valmis. Jah, hea positsiooni valik ja korralik tõrje Anilt. Aga jah, Floral siis veel Ojamaa liitus Paidega ja jätkab seal karjääri ja lisaks veel Aleksandr Šapovalov, kus eelmise hooaja teises pooles oli Kalevis laenul, tema karjäär jätkub Kreekas. Levadia siit küsib nurga lööki, aga Flora saab värava eest alustada. Ühtegi nurga lööki veel esimese poole ja jooksul ei ole olnud. Ja ei ole märganud ka seda traditsioonilist asja, mis siin jalgpallihallis treeningmängudes ikka ja alati juhtub, ehk et pall käib laes. Aga selle mängu jooksul veel seda juhtunud ei ole. Turre. Levadia rahulikult otsib kannatlikult, mängib Levadia, lükkab söötu ja noh, kui pall on sinu käes, siis taas tahtmata ikkagi vastane väsib rohkem, vastane peab palli taga ajama. Ja praegu väga hästi Levadia mängijad ikkagi jooksutavad Florakaid. Nüüd vaadatakse ka ettepoole, tekib kahe liini vahel ruume, paremal äärel sööd Turrile, Turri jõuab ka pallini. Nüüd on ka palliga karistus alas, väike tõste Jakovlevile ja Jakovlevilt või kui napilt mööda.
See oli Levadiale väga hea võimalus siin seda treeningkohtumist 2-0 juhtima asuda. Ei ole Jakovlev maailma kõige pikem mängija, aga selles olukorras ta peaga löögile pääses. Täiesti vabalt ka Ussar jäi temast päris kaugele. Flora rünnakut ülesvõtt on sasakult äärelt Vassiljev on sinna sattunud. Aga Vassiljevilt söödupraaki ja lihtne pali kaotus. No, nüüd tuleb palli kaotus ka Levadiale, on võimalus Floral siit üks tagasi lüüa ja päris lubav rünnak ongi pall karistusalas lahtine, aga ui sealt napilt mööda ja siit tuleb ka mängu esimene nurga löök, sest kas seal oli rikoshet või sai Ani näpud vahele. Igatahes üks Levadia mängijatest on nüüd sinna murule pikali jäänud, Rasmus Peetson vist. Ja oli see Levadia väga enda ehitatud lohakas vale sööt keskväljal ja sealt siis avanes Floral hea võimalus. Nüüd, no, treeningmängudes või no üldse isegi ka põhijooel sellist pilti ei taha näha, et aga eriti just treeningmängudes, et siin keegi mingi rumala vigastuse saaks. Tundub, et küll, et praegu Peetson vast saab mänguga jätkata. Natuke lonkab küll, aga Peetson on võitleja tüüp. Igatahes Floral esimene nurga löök, Vassiljev seda andmas. Võib sinna viie kasti, aga Levadia saab klaaritud. Kontrasse küll joosta kohe ei saa. Vaid pall on nüüd juba uuesti Levadia karistusalas lahtine, aga Lepik oli jäänud sulu seisu. Täpselt nagu ta oli ka Küprosel, kui Rootsi vastu posti lõi. Aga võimalusi siin nüüd mängu jätkudes on tekkinud mõlemale võistkonnale. Ja kui Levadia on ühe ära kasutanud, siis Floral siia maan ikkagi Ani värava lukk on lahti muukimata. Nüüd Ani eksib ja Pajolt tuleb löök ja Pajolt ui kui napilt mööda. Kas seal tõesti oli ka Ani tõrje, nii on nurga löök tuleb. Ani ise eksis ja kohe ka paikas oma eksimuse oli siin Flora Viigi värav väga lähedal. Ja tõepoolest Pajo oli seda palli posti kõrvale nurka sättimas, aga Ani ise viimasel hetkel sai näpud vahele. Flora mängis nurga löögi lahti ja siit tuleb löök ja oi kui hea võimalus taaskord Floral seda kohtumist mitte juhtima, vaid viigistada ja Lepik peaga tsenderdust suunamas oli, aga napilt üle värava. No, realiseerimine on küll praegu siin viimastes olukordades Florat kõvasti alt vedanud. Turre taas vale söödu, Floral võimalus paremalt äärelt Uussari kaudu, palga karistusala joone juurde. Sealt Levadia saab selle endale. Viga Romeani vastu. Siin proovis mitme Levadia mängu vahelt läbi minna, aga ruum sai lihtsalt otsa.
Kuraksin ka siis võiks just kui eeldada, et saab sel loojal võibolla natuke rohkem mänguaega kui eelmisel loojal, kui võrde Ojama tema positsioonilt on meeskonnast lahkunud. Filatov. Musaba ja nüüd tema vastu viga tuli ja tuleb mängu esimene kollane kaart ka. 30. Minutil Vladislav Kreidale. Ja see testitav Hollandi poolkaitse ja selle välja teenis. Tänases treeningmängus on siis meeskonnad ja kohtunikud omal kokku leppinud, et juhul kui keegi peaks saama punase kaardi, siis vähemuses mängitakse poole lõpuni. Ja noh, oletame, vaatame selle olukorra ära siit Vassiljevilt kauglöök, aga läheb paari meetri jagu väravast mööda. Aga kui näiteks Kreida peaks siin esimesel poolel ka teise kollase kaardi saama, siis mängitakse esimene poolek vähemuses lõpuni, aga teisel poolel ikkagi siis jätkatakse 11-11 vastu. Treening mängudes ikkagi sellist praktikat üldjuhul kasutatakse, et ei ole ju kellegi eesmärk siin hooajaks valmistudes vähemuses mängida või vähemuses võistkonna vastu mängida. Lepik teeb keskväljal vea. Flora käib kõrgelt peale, aga nagu oleme näinud ja Levadia üldjuhul on söötudega hästi välja tulnud, aga nüüd natuke söödub raaki ja lõpuks Flora pressing tasus ennast ära. Vassiljev tuleb päris madalale palli küsima kahe keskaitse vahele, aga lõpuks ta seda palli ei saanud. Kaali lähedal vale söödule. Pajo. Endiselt Pajo. Oli Senjov söötu küsimas, aga Pajalt seda söötu ei tulnud. Liivaks sai hoobi jalgadesse ja tundub, et päris valusalt. Ja on seal murega Lepikul. No Lepik on selline mängi olnud, keda karjääri jooksul on päris tihti vigastused kimbutanud ja kui ma nüüd õigesti näen, siis Toni Varjund on juba väljaku kõrval ennast valmis pannud ja kas tõesti tulebki sunnitud vahetus Floral. Nagu Peetsoni olukorras ei öeldud, et siis tõesti ei taha näha, et treeningmängudes mängijad vigastada saavad. Aga tundub küll nii, et Lepiku mäng saab läbi. Ja Toni Varjund on mängu tulemas, noor ründaja, kellelt võiks ka tegelikult oodata sel aastal sellist läbilöögi hooaega. On ta aega ajalt mingisugused minutid siin Jürgen Enni käel teeninud, aga sellist põhiründaja kohta veel ei ole saanud.
igatahes 34. minutil see vahetus ära tehti ja saab nüüd ka varjenduma esimesed puuted, mis küll kõige õnnestunumad ei olnud. Levadia vasakult äärelt, aga see pall oli isegi Jakovlevi jaoks liiga pikk. Flora vasakult äärelt ründamas Kuraksini kaudu, aga ikkagi Kuraksin ei suutnud palli väljakul hoida. Ja võidab keskväljal palli tagasi. Ja saab nüüd ka külja sisse viske. Peetson mängib pani kaudu tagant läbi ja Flora läheb kohe kõrgelt peale. Pilatov otsib hästi Jakovlevi, aga pikkade pallidega Jakovlevi otsimine tõenäoliselt kõige mõistlikum lahendus ei ole. Vassiljev. Konstantin Vassiljev siis hetkel väljakul kaks Vassiljevit. No teada ei ole Nikita ja Konstantin oma vahel suguliselt seotud sugulased, nad olla ei tohiks. Aga Vassiljevi nimi Eesti jalgpallis on populaarne. On selle nimega palju häid mängijaid. Luka ka siis eelmine hooaeg suuresti ikkagi vahele jäi vigastuse tõttu, mõned mängud ikkagi kirja sai, aga vigastused teda ka segasid. Nüüd see on jõuv palliga karistusala lähistele. Varjunde. Aga sealt Levadia mängijad saavad jala vahele ja palli enda kätte. Pojalt väike viga Mavreditši vastu. Ja kui Nikita Vassiljev ja Konstantin Vassiljev sugulased ei ole, siis Vassiljevil on Nikita Vassiljevi vend on Vladimir Vassiljev, endine Levadia juhendaja, kes siis viimati oli Nõmme Unitedis eelmisel hooajal, aga tema avanes võimalus treeneri karjääri välismaal jätkata ja Slovakkia esiliigas seda siirdus. Ja sõiduga leiab eest Pilatovi. Pilatovil karistusala poole ruumi liikuda ei olnud. Tur. Ja
Keroniga erinev ründaja näitab oma tehnikat, aga, aga lõpuks ka temal sai ruum otsa. On võimalus nüüd Floral kontrasse joosta, kuid Pajosa ütle Senjovile kohale ei jõudnud. Kivila tuleb karistusalast välja ja, ja noh, olgu siin tegu treeningmänguga, siis isegi selles olukorras riske ei võeta, lihtsalt pall auti. Ja pool minutit mängitud ja, ja kui siin vahepeal oli no sellised päris häid võimalusi tuli siin üsna väikeste vahedega siis viimasel ajal neid võimalusi ei ole olnud ja siit ei tule ka ka Levadial kuigi keerlane Keero suutis palli väljakul hoida siis ise lendasse ja väljaku kõrval olevasse väravasse ja, ja no loodetavasti haiget ei saanud Aga ja väga palju palli keerlane ees ei ole saanud. Liivak. Liivake turr paremal äärel üpris tihti oma kohti vahetavad ja on ju tegelikult Liivaka mänginud parem kaitse Iirimaal ja, ja Turr on ka pigem selline ründaväära kaitsja ründavate omadustega Siljev, Nikita, Vretic, Peetson. Tsenderdus karistusala suunas. Aga Flora kaitsjad on nende tsenderdustega üpris hästi hakkama saanud. Nii julgelt mängib, on nüüd väravast päris kaugel väljas, aga suudab täpse söödu anda Filatovile. Filatov ise tõuseb ka palliga, just kui löögi koht oleks ka olemas, aga leiab kõrvalt Musaba ja lõpuks Levadia tegi karistusalas, kas oli viga, vile just kui kõlas, aga, aga pall kiiresti mängus tagasi. Tempo on selles mõttes, noh. Kui arvestame, et siin Levadia esimene treeningmäng ja Floral teine on isegi üllatavalt hea ja sellised mänguseisokuid ka ei ole, eks siin võistkondad eesmärk ongi lihtsalt mängida. Ei ole ju tegu liiga hooajaga, kus no, kas või näiteks eduseisus tempot maha suruda või vastupidi juurde kruttida. Aga eks nende treeningmängude eesmärk olegi, et saaks mängida, võimalikult palju mängida ja treenerid ka saaksid nii hea pildi võistkonnast ette kui võimalik. Esimese poole viimane minut hakkas käima ja siin on Levadial võimalus Liivakul palle. Aga oli ikkagi sullu seis selles olukorras.
see on joo. Kreida. Viib mängu vasakule äärele. Tõenäoliselt esimese poole viimane rünnak Floral. Kui siit üldse mingisugust rünnakumoodi asja tuleb. Ja ei tulegi. 45 minutit mängitud. Esimene poolaeg sellega on lõppenud. FC Levadia juhib Jan Jakovlevi ilusast väravast. Ja läheb ka poolepausile 1-0 eduseisus. Ja kas siin midagi, puhkame korraks ka meie ja oleme tagasi siis, kui võistkonnad uuesti väljakule tulevad ja teist poolaega alustame. Peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Yeah.
No nii, tere tulemast tagasi Eesti Jalgpalliliidu jalgpallihalli. FC Flora ja FC Levadia treeningkohtumine jätkub, teine poolaeg algas ja läheme sellel teisel poolele vastu Levadia 1-0 eduseisus. Jon Jakovlev seni mängu ainsa värava lõi ja nagu treening mängudes ikka, siis vahajal tehakse palju vahetusi ja esimese hooga käime üle Flora koosseisu teiseks poolaegs väravas jätkab Kaur Kivila. Kaitseliinis on tehtud mõned vahetused. Michael Lilander on mängu sekkunud tema siis parem kaitses Kristo Ussari asemele. Marko Luka jätkab vasakaitses, keskaitses jätkab Robert Veering ja Robert Veeringu partner, kas on Oskar Pihela või mitte, hetkel jään võlgu. Igatahes keskväljal on Vladislav Greida ja Konstantin Vassiljevi asemele on tulnud Martin Miller. Äärel jätkab Daniil Kuraksin, teisel äärel on välja vahetatud Sergei Zenjov ja tema asemel on väljakul Nikita Mihailov. Ründava poolkaitsja koha peal on Tristan Pajo asemel Kali Mullin. Talvine täiendus siis Floral ja tipuründes jätkab Toni Varjund, kes juba esimesel poolel väljakule vahetati Mark-Anders Lepiku vigastuse tõttu. Levadial proovime nüüd esimese hooga ära vaata selle olukorra, siit on võimalus tekimas, aga lõpuks löögil ikkagi ei pääsetud. Levadial väravas Karl-Andre Valner on teiseks pooleks tulnud kaitseliinis. Parem kaitses on nüüd number 22 Artur Sakarias. Keskaitses on tulnud Heitor. Väljakul on ka kaitseliinis Ken Kallaste 97 numbriga. Kes siis eelmistel hooaegadel Flora särgis pallis, aga täna siis oma esimesed minutid ei saaks öelda, et ametlikud, aga treeningmängus debüüdi Levadia eest teeb. Ja hetkeseisuga, kui siin positsioonid sassis ei ole, siis praegu tegutseb Kallaste keskaitsja koha peal. Ja tundub, et nii ongi. Kallaste Heitor on keskaitsjad. Ja Michael Schöning-Larsen vasakkaitses. Keskväljale on tulnud Mihkel Ainsalu ja Aleksander Sakarljuka. Paremale äärele ründesse on sisse vahetatud 18 Murad Veliev. Vaatame selle olukorra ära, siin Floral on mingisugune võimalus tekkimas, löök tuleb ka kaugelt, aga see ei õnnestunud. Luka leiab karistusalast Milleri, kes on ka teisel poole ajal Flora kapteni paelaga Lilandere. Jätkab edasi paremale äärele, seal Toni Varjunda. Aga sööd karistusalast, see oli ebatäpne. Aga mõlemad Levadia testitavad, siis nigeerlane ründaja Ahmad Keiro jätkab teisel poole ajal ja siit on ka läbi murdmas ja on päris hea võimalus Levadial tekkimaski. Aga ikkagi lõpuks pall Kivila valduses oli see ikkagi hollandlane Richi Musaba, kes selle võimalus ära käkkis. Musaba ja Keiro siis esimese poole võrreldes on säilitanud koha väljakul Levadia meestest. Ja ülejäänud kõik peaksid olema uued mehed. Vasakule äärele siis on tulnud ka Mark-Oliver Roosnup, keda esimesel poolel ei olnud. Ehk et siis Levadia on teinud vahel 9 vahetust. Väljakul on jäänud Keiro ja Musaba ning Flora on teinud neli vahetust pluss siis esimesel pool ajal Varjunde lepikuvahetus.
Levadia mängijatest ning irlane tiburündaja on jäänud Flora karistusalasse pikali ja peakohtunik Jakobson ka paneb mängu seisma ja näitab, et arstil on luba väljakule tulla. Selles mõttes Tallinna derbi ikkagi on oma nime vääriline, siin isegi treeningmängus korralik võitlus käib ja kahjuks vigastuse tõttu üks mängi on juba väljakult lahkunud, loodetavasti Keero mäng siin mingisuguse trauma tõttu pooleli ei jää. Aga nagu näha, siis Levadia peatreener Kurro Tores ikkagi tahab testitavaid näha võimalikult palju, kui ülejäänud mehed välja vahetati, siis ikkagi testitavatele antakse rohkem mänguaega. Kas just täismängu nad saavad, ei oska öelda. Aga Levadia treenerid jah, tahavad näha nii palju kui võimalikku uusi mängijaid siis, kellega võib-olla ka leping lõpuks sõlmitakse. Larsen ilmsel hooajal Levadias vasakkaitse koha peal ikkagi põhiraskust kandnud endine Kuressaare mängija. Ja tundub, et Levadia ikkagi teeb sunnitud vahetus ära. No võib-olla isegi Keero suudaks jätkata. Igatahes praegu veel proovib. Aga väljaku kõrval igatahes Maksim Kuusev on valmis. Tõsi, nüüd küll paneb dressibluusi uuesti peale, aga oli ta valmis vajadusel mängu sekkuma. Kuusev siis viimased hooajad Nõmme Kaljus mängis, aga kahe hooaja vahel Levadia treeningutega liitus ja peamiselt ikkagi Levadia duubel meeskonna treeningutel tegutseb ja on ka Levadias noorte treener. Heitor. Sakarias. Ainsalu. Ka iljuti Levadiaga lepingut pikendanud, kuigi mõtted tal olid, et vaataks veel välismaale, siin on selline pool võimalus Levadial, aga Kivilasele tsenderduse püüdise. Kreida siis ainus mänge väljakul, kui on kollane kaart tal on. Esimesel poolel väikse vea eest keskväljal ta selle sai. Kuraksine murrab Levadia mängijate vahelt osavalt läbi ja liigub keskväljale, seal ka viga tema vastu ja Jakobson sellega fikseeris ja tuleb siit mängu teine kollane kaart ja tuleb see Aleksander Sakarljukale 54. minutil. Floral karistuslöök Vladislav Greida palli taga. Vassiljevi puudumisel on siis Greida standardolukorda ekspert Floras palliga karistusalas, aga vea autor Sakarljuka selle karistusalast välja lööb. Ainsalu. Paremalt äärelt on Veliev juba jooksmas ja sinna läheb ka sööte. Sakarias pakub talle tuge. Musaba. Sakarljuka. Larsen. Uuesti Sakarljuka ja nüüd juba on Levadia rünnakult see esimene hoog maas. Larsen. On selle ajal ikkagi Levadias vasaku äärekaitsja kohal päris tugev konkurents. Larsen eelmisel hooajal sel kohal peamiselt mänguaega sai, siis on ju nüüd ka Ken Kallaste Floras toodud. Ken Kallastega keskväljal praegu vea tegi
ja lisaks on klubis ka Henri Järvelaid, kes ravib küll tõsist põlvevigastust, aga kõige eelduste kohaselt peaks suvel tagasi väljakul olema. Ja no eks ole näha, kus kallastet kasutama hakatakse, kas tänane on lihtsalt eksperiment, et teda keskaitses kasutatakse või on sellel mingid muud põhjused. Aga kogenud mängumehena kallaste kindlasti saab ka keskaitses hakkama, siin Levadia rünnak vasakult äärelt, senderdus ka karistus alasse ja saab Levadia nurga löögisid kätte, sellepärast et Kivila palli üle värava lati lükkas. Levadial annab nurgalöök ja siis teisel poolel Aleksander Sakarljuka. Mitu mängijat on karistusalas, aga kolm mängijat on ka karistusalast väljaspoolt kauglööki. Otsimas, aga see on Kivila päris pahasti puterdas ja tema õnneks ikkagi lõpuks palli kätte sai. Ja Flora on tegemas kahte vahetust. Üks mängija, kelle mäng lõppu sai, on Greida ja teine tundub olevat Robert Veering, kes nüüd täpsemalt nende asemele tulid. Siin on kollane kaart, kas Kallastele, ai siiski Greidale teine kollane kaart ja sellega on Greida mäng lõppenud. Kas Greida ei olnud rahul sellega, et ta välja vahetati ja läks väljaku kõrval, ajas need väiksed torbikud väljakule ja selle eest kollane kaart Greidale ja punane, aga no tõsi on see, et kuna Greida oli juba välja vahetatud, siis suures plaanis see midagi ei tähenda Levadia ja Flora kohtumine ikkagi jätkub 11-11 vastu, aga selline kurioosne juhtum kahtlemata siia Tallinna derbisse treening mänguse. Päris huvitav olukord ja meelega, kui režissööril võimalus tekib, siis vaataks üle kordusest, millega see Greida täpsemalt hakkama sai. Aga jah, suures plaanis ei muuda midagi, sellepärast et Greida oli juba välja vahetatud ja juba mängust lahkudes selle punase kaardi sai. Ja treeningmängudes mõistagi ei kaasne ka mingisuguseid mängukeelde või selliseid asju, et järgmises mängus, kui Greida saab mängida, siis tõenäoliselt uurt edaga väljakule paneb. Aga jah, väga tihti sellised olukordes ikkagi eelsetes mängudes ei näe. Roosnupult tsenderduskaristus alasse Kivila selle püüdise. Miller. Kuraks sinna. Kaugelt proovib Ainsalu. Päris peale lööki olda, aga selline ettepoole sööta. Musaba. Liieve.
Sakarias ka rünnakule kaasa. Poolaega on natuke üle 15 minuti mängitud ja selliseid vägaid võimalusi, mida esimesel poolel nägime, ikkagi oma jagu siin teisel poolel seni veel ei ole olnud. Kui see üks Levadia rünnak välja arvata, kus Musaba peaaegu üks-üks olukorra ikkagi ära raiskas. Aga siit Levadiale karistuslöök. Ainsalu palli taga. Kivil on kaks meest müüri pannud, seal müüri vahel on päris suur auk. Tuleb tsenderdus värava ette, seal ongi teine värav Levadial olemas. Ja Levadia 62. minutil asub seda kohtumist 2-0 juhtima. Ja värava autoriks testitav Nigeeria ründaja Ahmad Keiro. Ja standard olukorras see tuli ja suurepärane tsenderdus muidugi ka Ainsalult. Ja Nigeeria ründaja siin tõestas küll, et Levadia treenerid peaksid kaaluma küll tema palkamist selleks hooajaks. Kaks-null, Levadia eduseis ja vaadates, kuidas see mäng on siiamaani kulgenud, milline on mängupilt olnud, siis ikkagi tükk tegemist on Floral, et sellest seisust välja tulla ja nüüd tegi ka Levadia kaks vahetust, kui testitavad Musaba ja just värava löönud Keiro vahetati välja ning nende asemele tulid väljakule Maksim Kuusjev ja ja Maximilian Skvortsov. Ehk et siis Levadial on nüüd kõik vahetused tehtud. Liiev võidab lahtise palli, proovib kohe eestpoolt meeskonnakaaslast leida, aga ebatab sööt. Mihailov. Floral hästi sööt liigub ja nüüd Kallaste ja Kalimullin oma vahel keha andmas ja lõpeb see olukord sellega, et Kallaste tegi vea Kalimullini vastu. Aga tundub, et ise sai selles olukorras rohkem haiget. Ja Florale päris heast kohast karistuslöök. Miller on palli taga. Roosnup on üksinda müüri jäänud. No nurk on selles mõttes terav, et otse tõenäoliselt Miller sealt löögile ei lähe. Tuleb tsenderdus värava peale ja Valner selle palli püüdis. Ainsalu. Sakarliuka. Eitor. Eitor.
mängib Levadia kõrgemalt peale ja on sunnitud Flora et saad kaitseta vahel praegu söötu lükkama Pivila Landerilt söötete poole oli ebatäpne aga saab Flora palli tagasi Kalli Mullin ja vigad tema vastu keskväljal Sakar Ljuka poolt Maksim Kalli Mullin siis Flora täiendus talvises ülemineku aknas eelmisel hooajal hooaja teises pooles mängis ta FC Tallinnas ja varasemalt ka Poola suurklubi Varssavi Legi ridadesse kuulunud aga seal ta väga kaua ei olnud poole aasta see vahejärel naasis Eestisse ja nüüd siis lõpuks Eesti meisterklubi ridades oma võimalus saamas Mihailove läheb ise löögile aga see löök ebaõnnestub täielikult Kallaste. Oma korda Flora käib kõrgelt peale ja peab Levadia kuidagi selle surve all hakkama saama. Praegu ka saab. Sakarias. Riskantne sööt Valnerile. Ja hästi sööt liigub Levadial. Ja selle kõrge survega saad hakkama. Kallastelt diagonaalpall Veliievi suunas, aga lõpuks ikkagi jäi selgelt lühikeseks. Mulline vastus Kallastest mööda ja Kallaste ei teinud see kord viga, näitab Jakobson, kuigi seal natuke vea õngu oli. Veliev. Tagasi Sakariasele. Ja viib rahulikult Levadia valiga keskväljale ja Larsen ei olnud kõige parem puude, aga lõpuks päris efektne. Levadia on nüüd päris pikalt palli enda valduses hoidnud, aga suurem osa ikkagi sellest oma väljaku poolel. Aga sööt liigub ilusti. Ainsalul leiab vasakult äärelt Larseni. Larsen suudab ka palli väljakul hoida.
mängib selle edasi Roosnupule, nüüd ollakse Flora karistusala lähistel ja saadakse sealt ka karistuslöök kätte. No meenutame, et eelmisest Levadia standard olukorrast sündis ka teine värav ja taas on Ainsalu palli taga. Ehk et sealt võib ohtlik olukord tekkida küll, aga vaatame täpsemalt. Ainsalu kõrge kaarega tsenderdus taha posti ja pall käis ka isegi postis, pääses sealt kas Kallaste löögile. Aga lõpuks Kivila sai palli kätte kiirelt, pani selle mängu ka. Tokar Lyuka. Uuesti Sakar Lyuka. Sakar Lyuka siis alustab Levadias teist hooaega. Rasemalt Narva Transis mänginud poolkaitsja. Eelmise hooaja alguses oli eks öelda isegi põhimees Levadias, aga mida aeg edasi, seda rohkem ta mänguminutid kokku hakkasid kuivama. Levadia nüüd paremalt äärelt ründamas Velijevilt madal pall värava ette, aga see klaaritakse seal kiiresti minema. Ainsalu. Ja viga tema kasuks. Ehk et no see on juba natuke sarnasemas kohast, kus teine värav sündis. Siit näeme seda eelmist standard olukorda, kus tõepoolest olid Kallaste ja Sakar Lyuka kahekesi võibolla natuke isegi segasid üksteist. Aga ohtlik olukord sealt ikkagi tekkis. Aga jah, nüüd on Ainsalul pall umbes seal, kus see teine värav sündis. Tsenderdus tuleb sarnane, pall on nüüd lahtine seal, päris suur segadus Flora värava lähistel, aga lõpeb see kõik sellega, et Flora saab värava löögi. Järjekordne viga keskvälja all Kali Mullini vastu. See kord töö autoriks Roosnup. Tundub, et kas sellest olukorras sai Roosnup ka kaardi. Igatahes peakohtunik Jakobson midagi just kui endale kirja pani. Aga mäng jätkub Roosnup. Vasakult äärelt Sakariasest mööda ei saanud, aga tuleb nüüd tsenderdus ja varjund pääseb ka peaga löögile, aga meetri kahe jagu posti kõrvalt mööda. Samal ajal Valner arutamas midagi Ainsaluga. Kvortsov ja sööte vasakule äärele Roosnupule. Roosnup võtab nüüd palliga hoo ülesse, leiab kasti tagant Ainsalu. Ainsalu konksutab ja nüüd tuleb sealt mingisugune löögiüritus ka ja pall on väravas. 75. minutil lööb Maximilian Kvortsov Levadia 3-0 juhtima. Noor ründaja, kes eelmise hooaja lõpus tegi debüüdi Levadia esindus
meeskonna eest, kui ma nüüd peast õigesti mäletan, oli see karikamängus Tammeka vastu, aga saab siit treeningmängus värava ka kirja. Kõigepealt Ainsalu siin kongsutamas, Sakar Ljuka tõstis palli Flora kaitseliini taha ja Skvortsov selle olukorra ilusti ka ära kasutas ja viis Levadia 3-0 juhtima. Esimesel poolel sa öeldud, et ega siin treeningmängude põhjal mingisuguseid järeldusi teha ei saa, aga võib küll öelda, et Levadia mäng on üpris muljet avaldav olnud. Vaatamata sellele, et tegu on enda hooaja esimese kontrollkohtumisega. Tuleb Floral vahetus. Daniil Kuraksini mäng sai 77. minutil läbi ja Rauno Alliku tuli tema asemele. Millerilt kõrge kaarega sööd paremas säärd oli mõeldud, aga kaar oli liiga kõrge, et valges ikkagi halli laes ära. Alliku siis liikus Flora vasakusse äärde, kus ka Kuraksin tegutses, aga nüüd sööta ette poole. Kallaste ja varjund võitlemas ja selle tuli kogenum Kallaste võitis. Sakar Ljuka mängib tagasi Alnerile, kellel pikk pall ette Skvortsovi suunas. Kusjev, kes väljal võitis palli ja tegi Miller tema vastu kohe ka pea. Sakar Ljukalt sööd paremale äärde. Teisel poolel ikkagi Levadia on selgelt mänguliselt üle olnud. Ei ole siin Floral vastase kolmandikul väga palju tegutsemist olnud. Aga äkki nüüd Alliku. Luka. Ei ole ruumi Floral ette poole liikumiseks kompaktselt keskelt. Levadia võib sööduliini kinni. Miller nüüd natuke tekib justkui ruumi. Alliku on ka vasakul äärel. Miller mängib varjundile. Varjund jätkab Kalimullinile. Kalimullin ka paliga karistusalas ja taas on tal Kallaste vastase. Ja saab siit Flora nurga löögi kätte. 80 minutit mängitud ja Levadia juhib seda kohtumist 3-0. Floral kasutada nurgalöök Martin Miller palli taga.
tuleb viie kasti senderdus ja saab Miller uuesti nurgalööki anda. Seekord mängitakse Kuraksiniga, vabandust Mihailoviga lühidalt lahti. Aga jätku ja senderdus karistusalasse ei tulnud. Alliku. Heitor on tal päris aktiivselt seljas. Ja siit on võimalus Kuusevil minna ja viia Levadia kontrarünnakusse, aga head kaitsetööd selles olukorras Luka tegi ja selle mineku Kuusevil kinni pani. Aga nüüd oli selline minuutiline või paari minuutiline periood Floral, kus ikkagi pandi ka Levadia kaitsjad kerge surve alla ja suudeti palliga karistusalas ja seal lähistel toimetada. Keskmälja alla Sakar Ljukale teeb vea. Paneb Flora kiirelt palli mängu. Alliku on siis peamiselt ikkagi varasematel hooaegadel tipuründes tegutsenud, aga ei ole talle äärepoolkaitsja positsioon sugugi võõras. Kallaste. Ainsanult diagonaalpall Sakariase suunas. Liiev võtab ise mängid ette ja hästi drillab nüüd värava ette ja sealt tuleb kivilalt tõrje ja Levadia saab nurgalöögi. Liiev, sender taab värava ette. Nüüd on pall lahtine. Tuleb sealt ka löök ja rikosetist läheb see üle värava ja Levadiale järjekordne nurgalöök. Eelmine nurgalöök mängiti lühidalt lahti, seekord tundub, et tuleb otsed senderdus Sakar Ljukalt. Tuleb ka värava peale, aga Kivila oli selleks valmis ja püüdise. Vaatab kohe ette poole, kas on kellelegi avada, aga ei hakka kiirustama. Heitor. Ainsalu, Skvortsov juba spurdib ette poole, aga Ainsalu ei tea, kas ei näinud või otsustas lihtsalt mitte sööta. Nüüd saab Skvortsov palli. Ja läbi sööd kohe ka Viljevile ja Viljeve palliga karistusalase. Väike Konks sööt nüüd kaitseliini taha sealt Larsen palli saamas. Ja teenib Larsen Levadiale 85. minutil veel ühe nurgalöögi. Ljuka senderduse Heitori suunas, aga Heitor ei pääsenud sealt löögil, natuke ei pikkusest puudu.
Heitor nüüd juba kaitsetööd tegemas ja ei ole Flora ründatel varjundel ja Kali Mullinil teisel poolel Heitor ja Kallaste vastu lihtne olnud ja nüüd oli lähedal, et varjund selle palliga ette saaks ja no siis tõenäoliselt oleks silmitse läinud ka Valneriga, aga natuke ebatäpne see sööt tema suunas oli. Eksib Valner. Ja nüüd on võimalus Kali Mullinil üks tagasi lüüa ja pall. Oi, kui napilt ikkagi posti kõrvalt mööda põrkas ja Levadia peab ikkagi siin tänama Valnerit, kes selle tõrje tegi. Tõsi küll Valner ise selle olukorra ehitas, kui vale söödu täpselt alliku jala peale pani, aga seejärel heastas oma eksimuse ja võttis 1-1 olukorra ära. Nurgalöök Florale. Miller. Sendardus viiekasti joonele ja seal pääses nüüd kas keegi Levadia mängijates või Flora mängijates kui löögile. Tundus olevat vahetuses sekkunud Remo Valdmets. Valiku. Aga kaotas keskväljal palli Kusevi vastu. 3 minutit veel jäänud seda treeningkohtumist Flora ja Levadia vahel mängida ja seis Levadia kasuks 3-0. Just teisel poolel eelkõige on vahetusmeeste näol oma paremus maksma pandud. Kallaste hästi sööt liigub ja hästi tuleb Levadia survalt välja, aga nüüd see sööt ettepoole ei olnud hea. Leiab Miller mängib Allikuga seina uuesti vasakule äärel Lukale madal sööd karistus alasse Alliku ja peaks tulema siit nurga löök ja nii ongi no eelmine Flora nurga löök oli juba selline poolohtlik Tuleb Millerit senderdus, aga Kallaste on kõige kõrgemal ja saab pea vahele. Kali Mullinilt uus senderdus, tuleb ka löök ja oi kui napilt väravast mööda. Oli see Joosep Palts, kui õigesti nägin, kes peaga löögile pääses. Kordus ka sellest olukorrast. Kümme sekundit mängu lõpuni jäänud. Kas siit tekib veel emale kummale mingisugune võimalus või mitte? Tundub, et mitte. Ja kõlab ka lõpu üle. Ehk et siis 2024 aasta Esimene Tallinna derbi, mis peeti treeningkohtumise raames, lõppes Levadia 3-0 võiduga. Oli Levadia mänguliselt, tuleb tunnistada, et ikkagi üle
Florast ja aga mis peamine ikkagi treeningmängude eesmärk, et paljud mängijad saaksid võimalikult palju mänguaega ja treenerid saaksid mingisuguse pildi ette, mis seisus võistkonnad on ja aga hea meel on öelda, et pealtvaatajad said seda kohtumist jälgida nii Sokerneti vahendusel kui ka tegelikult see Eesti Jalgpalliliidu jalgpallihalli oli meeldivalt palju inimesi kogunenud ja saab ainult tõdeda, et Eesti jalgpall ja Flora ja Levadia tegemised lähevad inimestele korda. Mängujärgseid intervjuid see kord ei tule, sellepärast, et poole tunni pärast juba algab siin Paide linnameeskonna treening kohtumine Soome klubiga ja hetkel lihtsalt selleks aega ei ole, aga kindlasti päeva jooksul tekib Sokerneti mõned põnevad artiklid, mida kindlasti lugeda saab ja siis ka asjaosaliste muljed seal on. Nii et mina ütlen siit poolt aitäh ja treeningkohtumisi nii täna kui ka siin lähipäevade nädalate jooksul tuleb palju. Paljud on neist ka Sokerneti vahendusel vaadatavad, nii et kuni liiga hooaeg pole veel alanud, siis nautige neid treeningkohtumisi. Ilusat päeva jätku! Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti Jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee.